Чӑваш наци конгресӗн 10-мӗш Аслӑ пухӑвне халалланӑ ятарлӑ кӑларӑмпа ыранхи хыпарсем хыҫҫӑн каҫхи ултӑ сехет те 40 минутра паллашма пултаратӑр. Ҫак кунсенче республикӑри онкологи диспансерӗнче молекулӑпа генетика тӗпчевӗн уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Ӑна чи ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Сыватмӑшра ӗҫлекенсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ пӳлӗмре ӗҫе темиҫе майпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ – йӑхран йӑха куҫса пыракан шыҫӑ чирӗн формисене тӗпчесси. Молекулӑпа генетика тӗрӗслевӗ ҫыннӑн хальхи чирне кӑна мар, вӑхӑт иртсен хӑй ҫинчен пӗлтерме пултаракан чирсемпе те кӗрешме май парать. Ҫакнашкал тӗпчевсем паян питӗ паха. Амакран сипленме те, ӑна сарӑлса кайиччен палӑртса сыхланма та ҫӑмӑлрах теҫҫӗ тухтӑрсем. Унпа пӗрлех кунта ҫынсен генетика паспортне те тума пултараҫҫӗ. Унта ДНК тытӑмӗн уйрӑмлӑхӗсене, йӑхран йӑха куҫакан онкологи тата ытти чирсене эмелсем еплерех туйнине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ уйрӑмра фармакогенетика енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫыннӑн генетика хӑйне евӗрлӗхӗсене шута илсе тата шыҫӑ уйрӑмлӑхӗсене палӑртса кашни валли сипленмелли майсем тупса палӑртаҫҫӗ. Кӑткӑс анализсене тата молекула шайӗнчи тӗпчевсене малашне урӑх регионсене ярса вӑхӑт ирттермелле пулмӗ, вӗсене кунтах тума май пулать. Ҫак уйрӑма уҫни республикӑри сывлӑх сыхлавне тепӗр картлашка ҫӳлелле хӑпартма май пачӗ теҫҫӗ тухтӑрсем. Виҫӗ направленипе ӗҫлет ку пирӗн. Пӗр направлени вӑл наследственнӑй чирсене малтанах курса калама пултарать. Тепӗр направлени онкологи чирӗсене клеткӑсем уровеньте уже эпир пӗлме пултаратпӑр. И вӑхӑтра пирӗн малалла тухтӑрсем ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ну и ку иккӗшӗ хыҫҫӑн эмелӗсене, лекарствӑсене мӗнле лекарствӑсемпе лечить тумаллине тата вӑйлӑрах та пулма пулӑшать. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, кун пек лаборатори пурри пирӗн Чӑваш Республикин ҫыннисен сывлӑхне малалла аталантарса пырса и малти утӑмсемпех чирӗ тупӑннӑ чухне пулӑшать лечить тумашкӑн.